Atau di simpang ke Pagar Alam, atau gimana di Atau simpang Kayu Agung, ya. Kayu Agung ke dalam, yo. Ya. Kayu Agung Palembang lah. Kayu Agung Palembang di Martapura kan, simpang Kayu Agung. Bandar Agung, Bob. Bandar Agung, kita mau ke Padang, Pak. Ya. Telepon lagi lah. Nah, lagi. Abang ada ni, Pak. Ya. Telepon nanti aku yang ngomong, Pak. Ah, ya. Mobil cuma lewat lahan. Aturan kayak ini, Pak. Kami nunggu di rumah makan apa? Ah, atau dekat rel kereta api atau gimana gitu kan? Dekat rumah sakit katanya. Oh, kita nggak lewat sana. Oh, enggak. Nggak lewat sana. Ah, nggak apa-apa, ntar. Nah. Keluar kota itu. Sampai sana nanti ngojek, Pak. Dekat rumah sakit sama pasar. Iya, kita nggak lewat pasar. Ah, berarti aku nyambung nanti, Pak, ya? Ah, ya. Iya, iya. Naik ojek. Naik ojek. Di simpang apa lah tu? Awak ka bypass Makam? Ah, ya, lewat. Bypass tu? Dia lewat kereta, rel kereta api. Ya. Ojek itu. Apa tu, Pak? Pengalaman. Jadi sesalkan tidak sama ojek? Itu tuh kawan orang dari Jawa. Hah? Dia mau ngobatin orang, nyari. Bukan ngobatin orang. Dia, orangnya di rumah sakit. Oh. Bukan ngobatin orang. Bukan obati orang. Orang yang Jadi di Padang tu bisuak ni. Nah, tu. Urang karajo di Batagak. Urang giring-giring ka Batagak, urang ka Pante tu. Ha. Di Batagak kan ado tukang buka handbag semua apo mah. Nyo bakarajo sajo. Ah, situ di apo tu? Di Rocker Bandung. Dua Rocker Bandung. Dongkrak-dongkrak inyo. Jalan mana ni? 12 tu mulai ikut. Kalau batu dua, kadang tunggu-tunggu. Bangun itu ya, Ri? Ya. Jadi lah batu 12 batu kadang belakang, eh. Ketiang-ketiang. Jadi masalah. Itu Jalan Juri, Jalan Juri tu ah? Iya. Iya. Ya. Sangko lewat kota habis mungkin. Hah? Betul ya. Iya, kan. Kadang ado laporannyo, Juri, nak nyo, nyo di apo ko, apo di luanyo. Oh, cari, ya. Cari yang murah, kan? Ya, ado anggarannyo, anggaran Juri, ya. Anggaran. Anggaran Juri. kawan nyo pai ka, apo, Cirebon tu. Pai hotel. Pai keluarganyo tu. Jadi datang inyo. Samo yo, apo? Apo cari jatah. Apo cari jatah kan kadang ado jatah di apo? Jatah di kamar lah, gitu kan. Ah, tu beko diganti Hotel Garden, itu ya, biak. Hotel Garden kan hotel di ateh garden. Iya. Kan ni? Hotel Garden, ya, dah. Hotel Garden, ah, Hotel Garden, ya. Ah, kiro Hotel Garden kan. Tadi dia ketua tu jalan ni dah. Di lah, Sumbar ado lai kan? Apo? Siapa? Tebing ado, tebing cewek ado. Tebing lah. Cewek ado, barang ni bekasi balakang sakali. Yang nanyo di apo, di Di Bekasi. Kau mau makan sate gaya aja kan? Apo yo, nah? Di Linggau? Ndak. Ma? Awak Sigalang. Oh, Sigalang, ya? Ya. Oh, apo lah pindah ni, lah? Transfer. Apo lah pindah? Transfer lah pindah lah, ya. Dah talok dah transfer. Udah. Ya. Ya. Di Sigalang Jaya. Nah, Sigalang lah lama. Ya, lama. Lama. Kacau ni lah macam itu. Kalau lah capek, kalau Linggau lah karajo kan. Ya. Kadang ado situ, kadang awak maleh lah tangah malam, ado kawan kan. Terang lah. Kalau ado sagalo maleh. Ya. Lah talok. Mungkin kalua baru tu, tu. Ndak tatampik tu lah. Tatampik. Ndak, istilahnyo ndak. Ni urang tak ado makan. Ha? Urang tak ado makan. Di Linggau, di Linggau tu dah. Ado lamo makan. Lah lamo pasamonyo jam makan urang sini tibo tu satangah malam tu. Iyo. Iyo. Tu tibo tangah malam. Kan tibo makan tangah malam tu. Siang hari tu kan. Di siko ko urang kadang lah salapan. Namonyo panumpang, pado panumpang apo? Mah itu jo panumpang apo ko makan mah kan? Iyo. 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 Duo kali lipek yo? Yo. Kalau murah, 25. Ah, yo. Bae barampek baranak. Ah, tu. Cak bungkuih nasi rumah sajo, yo kan? Bungkuih di angin ni, daun dia lagi minyak sayang lah, yo. Iyo. Nanti kaliang nasi dia kan. Sampai Jakarta tu dah basi tu. Dah basi. Asal jadi buka-buka lah. Dah basi dia, dah basi dia. Awak yo lah tabiaso pulang. Pai taruih bungkuih lah rumah kadang-kadang tinju duo buah taruih. Tidak nak makan gitu. Taruih awak yo. Kalau rumah taruih. Indak ado lah sero rento. Lain kadang tak, eh. Pai kamar rento, ah. Dia punyo tu, apo? Bungkuih nasi, tapi pakai daun. Yo, pakai daun. Pakai daun, dia kira taruih ciek deh. Ah, kira yang lah. Ah, tu deh. Sero rento. Mangalai buah anak ayu kan, ah. Iyo, sia tu talalu ado deh. Buah jangek manantu tu, yo dak? Gulai sampun campur kan. Eh, kadang Oh, taruih, barangkek taruih duo bungkuih taruih kecek-kecek. Jadi, urang makan di siko. Makan tu. Ah, sama, aro. Macam-macam berita urang tu, eh. Manjalang makan, suruah lah, Mak. Sudahlah, makan tu ado. Dicaliak nota tu, dicaliak piriang kan. Dicaliak nota, dicaliak piriang kan. Dicaliak piriang. Sabananyo makan di mano, Mak? Daerah Sumbar tu, ah, makan. Bus pariwisata lah tu, ah. Dagiangnyo rokok itu, ah. Ah, tu lagi-lagi satu itu. Iyo. 25.000 paling tinggi makanannyo, 22.000. 18, 20, ah. Bara aja lah, ah, yo. Hah? Bara, oh, dari awal lah yang kira tu. Eh. Kau makan manjalang patang, sampai makan je talua sampai 10.000, eh. Iyo, talua 2500. Di Setia Jaya tu je, ha. Rumah makan lah, Setia Utama. Setia yang makan PM. Budi Setia. Budi Setia. Budi Setia. Ya. Itu 2500 yo. Makan. Itu lah daerah awak tu kan, ado. Kalau bajet anak sekolah, telepon lah bajet anak sekolah, 18.000 jadi tu. 20.000 je. 18.000. Ado lagi lo, di samping tu. Lagi rokok kan. Ya, kurang harus betul. Itu mambuek langgang rumah makan lah. Yang pertamo, yang kaduo, rumah makan ko babuek uang kebersihan. Di mano ado rumah makan, ado uang kebersihan? Uang parkir. Yo. Ndak ado rumah makan lagi, apo, rumah makan sendiri. Keunggulan Simpang Raya tu ya. Simpang Raya tu, ndak ado pakai-pakai uang apo. Iyo. Iyo. Makan namo urang Medan je. Tapi iyo, wak parkir wak iyo tu. Ndak ado, cek. Nah, ndak ado ditanyo nyo. Ya, ada, ada. Makan gadang, ya, bos, ya, makan lagi, man. Ada kayo-kayo ni lah. Ah, ada kayo. Yang kedua, wajar ajo urang yang model penumpang ado apo di ateh, kadai-kadai muko, ketek-ketek di ateh nyo apo-apo kan. Iya. Makan itu kan. Kadai-kadai di ateh tu. Kadang urang ongkos pas-pasan ongkos aja, iya, pakai kan. Anggapannyo urang oto yo babiti mungkin, ya. Ini ndak bayia ni kan. Wah, iyo, bayia dah ya. Iyo. Karena itu kan fasilitas, ya. Fasilitas makan. Ini ndak bayia, wak, beda bayia. Iyo. Kini yo dah. Kalau sempat bawarna kan tu, wai. Ya. Nampak dah urang tu, minta air pencemaran udara aja kan. Atau nyo siap dengan dia kan. Bawarna kan tu, eh. Kalau warna, eh. Ah, itu dah, itu dah. Ah? Ah, diminta tu lah bayia. Tu ado kanti ko ndak bawarna kini, ndak bawarna lai. Mercy kan? Ha? Mercy kan? Nah, Innova. Ah, Innova. Ya, kalau Mercy lah, kalau ya, Bang. Innova. Innova. Si mata lo, mau ni, kira. Ini kira lamo ni, Bro. Jadi, kalau mendata, yo, ya dah. Ah, data, yo. Bayang aja, kan? Bayang aja. Yang kena kerja. Cuma cilian aja, jadi, Jalan, jalan makan tadi, jalan lain, jalan. Kalau urang Kaleh ni, marah nak. Sana aku ada baru-baru. Ya, baru, besok bebas ya, Bang. Apa piti supir ni? Ya, bos-bos kurang piti tu, Bang. Kok yo banyak penumpang tu, ya, Iya. Kalau zaman kini, yo, tetap sama. Ha, yo, panuah lah oto, yo kan? Murah lah pesawat lah, yo. Ah, yo, murah. Tapi kantui lah masuk. Apalagi bis banyak kini, yo. Lah banyak kalua tu. ASB, iyo, lah kalua tu. Tapi kantui lah mah. Yang main kuek je di tadi tu. Iyo, main kuek. Perusahaan-perusahaan yang ada di, oh, iyo. ANS ni nak gara-gara itu tu, nak cuti, nak sama mereka je dah, kan? Iyo. Ah, tapi beko di Makalam tu bisa balakang tu lah. Malam yo dah. Malam hari yo dah. Kalau siang yo, tak apolah. Saya minta jalan supir kan situ, sifatnya. Padahal bos baru supir lah. Hah? Supir lo bos baru. Cuman itu mah. Oh, mantan supir lah. Mantan supir, ya. Yo, memang baca itu orang maliang tapi kena maliang. Nah. Apa maliang lah? Nah, orang maliang, orang maliang. Tapi mah dia ndak maliang. Supir kan kalau jangan, kalau nak maliang kan ndak payah tu dia. Iya. Ya, jangan sampai. Ah, yang namanya istilah jujur dari supir gua. Iya, Pak, kecek kakak, wah. Karena kakak kan di Putra kan, atau di Putra kan tahu dulu lah. Ya. Ah, tu kakak punya. Ah. Supir makan dagiang aja. Awak tulang, ya? Oh, makan tulang, ya. Ini sabuik bana udah tu. Kalau sampai lah habis ya, tu kan. Ya, patang lah tajual aja. Yang Ino patang jual. Jangan kanai jantuang. Itu Jakarta operasi. Samanggi lah, atau kita tahu Samanggi dak? Kalau pedang panjang, aku ndak tahu istilahnya. Ya. Panjang, ya. Lah, habis itu, ya. Kalau warna tiga, ya. Semampu tu banyak anggota, apa, karajo. Semampu pun banyak produksi supir. Ini pakai lampu, ya. Aduh, buah kan. Ini dah, payah kan ni. Dia operasi, ya. Oh. Aia Serap tadi kan di situ, toh? Hah? Aia Serap di sini tadi kan? Iya, Pak. Aia Serap. Alah, alah. Pikir aja, ya, dah. Hah? Pikir aja, ya. Pikir aja, ya. 300 liter tu. Isi di Padang tu kan. Tu, ko di Payuang isi. Kan tu datang. MPM doang itu pada itu. MPM. Kadang-kadang. Sesekali. Nyo ado masuk kafe ko, masuk dalam pengurusan mati lah. Iya, iya. Ah, awak deponyo lai. Cakik, eh. Ah, cakik, eh, lai. Ah, tang kalian kafe kalian ni duit je kan. Ha? Mati kafe awak nyo. Anyo pasti, majalah pengurusan nyo lah kalua nyo pasti buek kafe mati, Pak. Itulah pasti dah, nanti sampai ke kiri. Dia bara buah lah, dia katanya limo je kan. Limo buah dari apo? Sarolangon, Bako, Muaro Bungo. Ko, masalah ko limo. Kalau pagi ni bisa tembak bara bungo kayaknya dak? Ada. MPM tu tembak apak doang. MPM mah yang merek Firkansa. Ha. Yang Firkansa nyo kafe, kafe wisata dia lah. Ah, betul. Oh, dia wisata mako tembak lah. Ah, tembak aja tu. Kafe nyo kafe wisata tu yang Firkansa. Ah, yang Firkansa lah yang Kalau Sarolangun ni ado barani nampak. Dia kecek mati kafe dia. Ini kan dah mati ni. Tu aja lah, udah kau aja. Lah, tahun 20 dah tampaknyo dah. Eh, hanya minta 20.000. Ha. Kau minggu dari lagi. Kau mati kau tu je. Ya, aku guna kau tanggal kau yang bawa kau aja. Lagi 10 lah kali dah. Kalau nak mau 10 ambiak piti tu. Tak ada dah. Tak usah bagi yang lain. Umur 10 tu mati lah dia. Ya, tak usah lah ya. Kecek mati ke perak? Apa perak, Bang? Ya, eh? Ya. Tapi dah dua belas. So, lah, tak sampai ni. Kecek lah mati ke perak tu. Ya. Tapi tu undang-undangnyo tanggal sekian bulan sekian dan sekian. Ah, sama. Apo nan jadi susah dalam sakarang lah, Mak? Kalau kini kan jarang, banyak ikan garang naiak laku, ikan lauik tu urang kan. Dicaliak urang lah. Ini sudah ikan kurang lah, banyak ikan lauik masuaknyo. Cuba dulu mah kena bari-bari ikan, nah, urang mampom ke, dang apo ke, suaka. 100 labiah sakilo, eh. Mahal, eh. Yang apo jo, yang mantah jo, ah, 60, 70 kilo. Yang mantah. Yang mantah, eh, apolagi udah digoreng. Awak kan bali yang mantah jo, lamo gorengan dulu. Kadang buek sakilo tahan tu. Yang malai masak bali nasi. Tapi kan awak makan dek. Bareh urang ko merah, pokoknyo. Oh, bareh tu. Iyo. Tapi kadar gulo kan saketek bareh kan? Iyo, cuma kadar gulo randah kan. Awak dek kadar gulo tu kurang bikin awak ni, eh, lamak ado bikin awak. Oh, lamak yang bikin awak. Panyakik tu, Bang, panyakik urang. Baik. Yang duo dikacau, yang duo dikacau, kan gitu ceritanya kan. Panyakik weh, kau pikir. Wah, ya, Bang. Pikir aja satu, ah. Awak kolesterol mah tinggi, ya? Awak 200 berapa dah? 230 dah. Bara, 200 bara? 30 lah. Ha, awak 260 ah. Betul. Kami MCU dah, Reng. Cek medikal dah, Reng. Sakali satahun tu. Hari tu lai di agiahnyo ka makan gadis kantin tu, kan. Banyak lah bikin tu tambah sakik baduo aja kan. Makan ni ubek, ya, ubeknyo pun ado. Ado gadis kantin tu. Oh, masih ado ubek tu, Pak. Makan aja, kalau agak taraso-raso, apo rasonyo? Makan ciek lah. Ndak dipikia mah kalau ndak sakik kan itu, Iyo. Guguah-guguah kan. Banyak PSK, nyo kan, aduh, sudah PSK, rumah bapak kan. Oh, ndak buliah lah, ni. Aduh, awak-awak kan, bapak, aduh, ni kan. Panyakik, ya. Jadi pikia panyakik urang, ya kan. Iyo. Ya, mati, mati, ya. Jangan mati, wak. Lero lah sana, wak, mati, ya. Mati lah sudah, surang mah, ya. Alasan, ya. Dah, apa? Wah, makan aja. Murah sabananyo ilang kolesterol, eh. Apo naneh tu juo, Bu, ya? Hah? Naneh. Naneh? Naneh ko, naneh masak tu, ah. Ya. Apo? Itu aja. Aia, Iya. Aia tu. Sampai hilang. Patai tu kolesterol tu. Jariang ndak? Tinggi kolesterol patai. Tinggi kolesterol patai tu. Yo, paling lamak tu doh. Itu. Oh, caliak di YouTube kan. Jariang mungkin kolesterol. Kalau patai ndak, tinggi kolesterol. Dia pakai kulit ya, kan ndak dah. Kalau dia. Awak. Dah awak lapiah dah, awak. Oh, lapiah ya? Ah, tu dah. Bahkan kini ko sejak lapiah-lapiah pantai kini ko, jadi tu aja. Biasonyo kacok ko duo ko barek-barek kan. Ya. Makan lobek lah. Kalau PA lah, siapa makan lobek? Pas kan? Tadi tu makan tadi tu. Dia pas taten tu. Ya. Dia tu. Wah, patang kan 260. Kan naik kolesterol. Konsul lah, alek, alek. Konsul spesialis, masuk umur panjang patang kan. Baru bisa keluar SIM, karajo dia. Kami masuk karajo pakai SIM jo, banyak, kita menek kan ni kau. Oh, dulu, Renzo tu. Babuek samba sapade, nak makan santan apo. Ya. Di rumah tu mungkin urang rumah samba sapade, kan. Untuk jalan awal tu. Iyalah, makan tu sampai habis, ya. Tibo jalan tu balik. Ampai lah. Ampai lah, ya. Jadi, mamikian itu tu, tambah sakit, tambah sakit baru mikir tu, kan. Aduh, ya. Ayo, makan lah, je. Dia makan lobek, aja. Raso dia makan. Ini pulo di pasar tu tak apa, ha? Wah, tensi asa bagadang, ha. Tu, tensi naik kali tu. Ah, tensi normal lah ni dulu tadi. Apa pada kini, ah? Dari malam lalu pagi ni, ah? Wah, tadi kerja malam, wah. Pasti nak urang kampuang udah lawak je kolesterol, ya. Memang iyo faktor makan. Urang masalah kampuang, ya. Iya, baaleh. Iyo yang mengandung kolesterol lamak, oleh awak pandang santan-santan, ya kan? Nah. Itu lamak. Tu model apo, model jeroan-jeroan tu, ati, babek. Jadi, kolesterol, ya. Kolesterol. Awak mantap, eh. Mantap, mantap. Mangga buah ni, ya. Mangga apa? Ini mangga gini, Pak. Mangga yang sini. Dah batang buah. Banyak makan buah, Pak, ya, dokter, ya kan? Banyak makan buah, biji tu kali barek.